Nyob zoo rau peb cov niam cov txiv sawv daws na, ntawm no kuv yuav tham txog ntawm peb lub niag neej uas tsis sawm zoo. Lo lus hais tias tsis sawm zoo no mas puav leej yog rau poj niam thiab txiv neej, peb cov ua kev phooj ywg tag nrho li na yom. Peb ua neej nyob los rau ntiaj teb no, tshwm sim tsuas yog ib zaug, yug los tsuas yog ib vuag xwb tiag. Ib tsoom me phooj ywg, ua li cas yus ua ib tug neeg zoo npaum li twg rau tus neeg siab tsis zoo los yog tus niag neeg twm zeej ntawd, mas yus txawm yuav ua ib tug neeg zoo mus npaum twg los zoo li pheej tsis paub muaj nqis li tiag yom cov phooj cov ywg. Qhov no tsis yog lam hais, yeej muaj tseeb tiag thiab yeej niaj hnub pom thiab ntsia ntsoov nawb yom peb cov me kwv tij thiab cov phooj ywg tej nkauj muam sawv daws. Nyob li ntawm peb cov txiv neej mas muaj qee leej qee tus mas tau tus poj niam siab zoo zoo, lub siab dawb dawb, los yog peb yuav tawm rooj mus rau saum kwv saum tij saum neej saum tsa, los yog muaj kwv tij neej tsa lawv ho yuav tuaj hais, los yog yuav tuaj thov peb mus pab luag, xws li lub tshoob lub kos kuj yog tej rooj plig kuj yog ua hauj lwm dab tsi kuj xij, tab sis peb ho yuav ncaim mus deb tsem tsawv es yus ho mus tsis tau li ob leeg mus no na yom. Muab piv li tias ho muaj hauj lwm los yog muaj me tub me nyuam tseem me tseem mos es yus me niam teej cuab ho nyob rau hauv lub tsev es peb tus ua txiv ho yuav tawm rooj mus. Cov me niam teej cuab lawv twb hais lus zoo zoo hais tias me koj txiv mus los mus na, yog txheeb yog ze lawm mus, hauj lwm muaj ntau ces koj mus koj, es tej no ces kuv nyob kuv ib leeg ib tug ces kuv ua tau li cas los xij. Mas nws hais lus zoo zoo li no rau peb os yom, peb cov me txiv tsev uas tsis sawm zoo na. Nws hais li no tag los yog tias muaj kwv muaj tij luag thov yus ho ua ib tug niag xyem xyav yuav mus ho tsis mus, es yus ho tseem hais ib nyuag lo tias es puas mus ne yom no na yom. Tus niam teej cuab ntawd nws lub siab zoo zoo, nws hlub kwv hlub tij hlub phooj hlub ywg ces hlub txheeb hlub ze ces nws tias mus los mas twb tsis yog leej twg, es kav tsij mus, hauj lwm muaj ntau los kav tsij mus no na yom. Muaj tej zaum hauj lwm xoob nws kuj hais no, muaj tej zaum hauj lwm ho ntau ntau ces nws kuj hais ua zoo hais yus tus ua txiv tias tsis mus los kab yom, hauj lwm ntau ntau a no los yeej muaj. Ho yog tias nws ho xav txog tau saum kev phooj kev ywg, hauj lwm mas muaj ntau ua ib sim neej yeej tsis txawj tag li ces li cas los mus los mas ua txoj kev sib pab no tsis yog ib txoj kev sib pab li dawb dawb li cas xwb, yeej yog ib txoj kev sib pauv zog yom. Koj mus pab luag, luag thiaj tuaj pab koj no na yom peb cov phooj cov ywg. Ces peb cov niam teej cuab twb hais zoo zoo li no, muaj ib txhia ces hais zoo li hais los no thiab, peb yuav mus peb yuav tawm rooj plaws mus ua zoo ntim zaub ntim mov, yuav nug tias nyiaj ne yuav nqa li cas, khaub ncaws ne koj yuav hnav cev twg, ua zoo zoo li no. Peb tawm rooj plaws mus peb hais tias peb mus ib pliag xwb tab sis tau ib hnub, mus ib hnub tau ob hnub peb rov qab los txog los yeej luag ntxhi ua zoo hais tias, o, koj txiv, cas koj twb hais tias koj mus ib hnub xwb no cas ho tau ob hnub, koj ua dab tsi lawm, mus dab tsi lawm, ua dab tsi lawm? Nws hais li no yom, nws twb hais zoo zoo li no. Tab sis peb cov txiv tsev muaj qee leej qee tus mas tau cov niam teej cuab zoo zoo li no mas xyov thiab yom ib tsoom me phooj ywg, ua li cas tus neeg siab zoo pheej mus yuav tau tus niag neeg siab phem, tus niag neeg siab phem mas pheej mus yuav tau tus niag neeg siab zoo xwb tiag. Es cas tus yus xav hais tias yus ua ib tug neeg zoo no los cas ua tsis tau rau luag li tiag yom ib tsoom me phooj ywg cov me niam tsev. Mas twb ua zoo zoo li no mas haj cas hais tias, o, kuv poj niam mas siab zoo kawg, kuv tawm rooj plaws mus qhov twg mas nws yeej tsis hais li. Nws yeej ua tib zoo tu khaub ncaws ub no ho kuv niam mus tham hluas nkauj los txog los nws yeej tsis hais li cas li no na. Muaj qee leej qee tus mas mus tham tau hluas nkauj los yog nqa tau npawb hluas nkauj los yog leb xov tooj nqa los tsev mas hluas nkauj hu tuaj los nws yeej tab meeg tham li, los yog poj niam nyob ntawd los nws yeej tab meeg hu mus rau li no yom. Tej zaum yus tus niam teej cuab siab zoo zoo siab ntev ntev mas luag hu xov tooj tuaj mus rau mas nws niam txais nkaus yam no xov tooj mas nws yeej hais tias, koj txiv los yog thaub, leej twg hu xov tooj tuaj rau koj, ntshe koj tej hluas nkauj hu tuaj rau koj pob, nrog tham pob, kav tsij nrog nws tham no yom. Tab sis koj ntsia nws mas lam ua ntsej muag luag ntxhi li no rau yus xwb nawb yom ib tsoom me phooj ywg. Nej sim ntsia ntawm nws lub qhov muag los yog nws cov kaum muag es seb nws lub kua muag yuav poob yuav tawm rau qhov twg los na. Lam ua lub ntsej muag luag ntxhi li no rau peb xwb os. Tab sis nej ntsia ntawm ob lub qhov muag ntawd ces nws teev yees kua muag lawm ntag na, ib tsoom me phooj ywg. Es ua cas peb yuav tau cov niam teej cuab zoo li no los peb pheej tsis paub pom qhov zoo li thiab tiag. Es peb tseem cia li tham li lawm thiab ntag lauj. Ces ua rau nws mas niam lam feem dag luag ntxhi ua hauj lwm tav to tog tom ub tom no rau tej niam tej txiv kwv tij, tej nkauj tej muam, lawv saib lawv ntsia mas zoo li yus tus me niam teej cuab mas niam zoo siab tsis muaj kev khib kev chim dab tsi li. Tab sis nws lub siab mas yeej tsaus ntuj nti, ho nws mas yeej meem meev txom leeg caj dab mas yeej sawv nkhaus vos, tab sis lam ua ntsej muag luag ntxhi xwb. Los nyuag lus mas mus tham rau luag tej sab nraud, tej niam hlob niam ntxawm, tej neej tej tsav, niam tais yawm txiv sab nraud mas nws yeej tham tias yog nws tham nws tej niag hluas nkauj no ces nws tham nws, thab niam khib kuv kiag, thab niam mob siab kiag. Nws mas nws hais li no mas tseem ceeb mas yog nws npog nkaus nkaus xwb. Nws lub siab mas yeej mob mob ncus nco, ntswj pes qawv rau tej siab tej ntsws tsis pom qab ua txoj twg. Cov niam teej cuab zoo li no mas yog ib co niam teej cuab siab zoo los yog nws lub siab ntse na cov phooj cov ywg. Cov niam teej cuab siab zoo zoo li no mas ceeb laj nrhiav tau na, muaj ib txhia mas yuav tau cov niam teej cuab zoo li no mas cas hais tias kuv niam teej cuab mas siab zoo tshaj siab dawb tshaj. Kuv mus tham hluas nkauj los nws yeej tsis khib li, nrog hluas nkauj thaij duab sib khawm sib hnia los txog nws saib pom los nws yeej tsis mob siab li. Kuv txawm yuav niam yau los yeej tau, kuv hais txog yuav niam yau los nws yeej hais tias yuav los koj yuav koj no thiab xwb ces kuv xav tias yuav yeej tau no na. Ces muaj qee leej txiv neej phooj ywg ces cia li ntxeev siab mus yuav niam yau rau txoj kev uas yus niam teej cuab zoo no ces txawm cia li xav tias ntshe zoo zoo thiab ces yuav los yeej zoo thiab no ces cia li yuav ib zaug rau qhov no thiab. Tej tug niam teej cuab nws siab zoo zoo no ces nws cev txiaj zam zoo li kuj thaiv cuam los rau qhov kev yug me nyuam thiab no yom. Nws yug txawm nto peb plaub tug los yog plaub tsib leeg los nws lub cev txiaj zam tseem zoo zoo nkauj li qhov qub. Ces zoo li nws kuj tseem zoo nkauj ntev thiab ces kuj zoo li tus txiv los yog peb cov txiv neej kuj tsis tshua yuav muaj qhov tso tseg tso cia, yuav niam yau los kuj tsis xav muab nws nrauj thiab no thiab yom. Ho muaj ib txhia ces zoo li txoj hmoo tsis muaj los yog muab liam rau txoj hmoo, xws li hais tias niam txiv yug tau lub cev txiaj zam ho tsis loj rog, muaj nqaij xws li luag tej, es yug ib ob tug me nyuam los lub cev txiaj zam tseem zoo zoo puv puv li qhov qub no na. Muaj ib txhia ces kuj yug me nyuam ib ob tug xwb ces kuj cia li yuag yuag ntsej muag daj luj li tuaj. Tab sis tus neeg yeej noj qab nyob zoo li qhov qub ces muaj qhov yuav txawv txav li no tuaj. Ces niam tias niam zoo npaum twg los niam yog yuag yuag lawm thiab. Nws lub siab ntev ntev npaum li cas los niam tias niag dab dab tuag, tej tug niag caj npab tes taw pob txha tawm lug quav qhwb qhawv xwb no thiab. Ib tsoom me kwv tij, yuav ua rau tej me niam teej cuab no mas tu siab kawg. Ho hais los txog rau cov ho cia li yuav niam yau rau txoj kev zoo zoo li no. Me niam teej cuab mas lam tias nws yuav nws sawv daws los nyob ua ke, mas yog koj saib mas zoo li dag tab sis kuj ho zoo li yog tiag thiab lawm. Cov me niam teej cuab siab zoo zoo, ces koj saib mas zoo li nws yeej zoo zoo siab kawg tab sis mas yeej muaj qee ntu los yog qee qhov qee zaum nws mus nyob nws ib leeg los yog nws ua nws liaj nws teb ib leeg. Cov niam teej cuab siab zoo li no los yog cov neeg siab ntse li no, nws lub kua muag tsis lam quaj yooj yim rau yus pom, yeej tsis lam seev yuj yees tom tej rau yus paub li. Tus neeg twg koj saib zoo li nws yeej, luag yeej hlub hlub nws los yog nws yeej los yog ntseeg siab rau luag los yog ib tug niam tais los yog niam ntxawm niam hlob, es lawv yeej yog ib tug neeg uas ntse ib yam nkaus nws thiab. Nws mam li ua tib zoo mus nug tus me niam teej cuab los yog koj tus niam teej cuab es koj ho hloov siab ua siab phem ntawd, mas lawv mam ua tib zoo tham ua tib zoo nug hais tias yog li ntawd koj tus txiv yuav txij nkawm li no los yog yuav niam yau li no es koj puas tu siab, mas lawv ua tib zoo nug niam dub muag txig los yog hais tej lo lus zoo li seev seev tu tu siab rau. Mas nws lub kua muag mam li poob thav, mam li quaj twj ywm los mus rau tus niam hlob los yog niam ntxawm los yog tus niam tais ntawd. Nws mam li hais tias tu siab tshaj plaws, yus lub siab ntev npaum li no, uv npaum li no, seb nws puas yuav hlub yus. Yus twb zoo npaum li no los nws tseem tsis hlub yus thiab, nws tseem yuav mus yuav dua lwm leej lwm tus thiab mas tu siab kawg. Vim rau qhov yus yog ib tug me ntxhais qhua es yus yuav tawm rooj plaws mus rau qhov twg, yus yuav rov qab mus rau yus niam yus txiv los yus niam yus txiv ces nim zoo tas ntua yus lub niag vaj lub tsev los yog lub niag chaw so nkaus nkaus xwb. Es yus nim rov qab mus koom tsis tau yus niam yus txiv ib tug dab ib tug qhua, mus nrog nyob koom tsis tau ib lub cuab yig koom dab koom qhua. Txhua tsav txhua yam yeej paub tias yus niam yus txiv yeej hlub hlub yus kawg, tab sis tus dab tus qhua ces ntshe yus niam yus txiv yuav muab yus quas ntua. Ntshe yuav muaj qee yam yus niam yus txiv yuav rub zog yus tej me nyab nus sau zog ua ib pawg, ntshe yuav muab yus rub zog rau ib qho. Yus niam tu tu yus lub siab ua luaj li, yog ib tug ntxhais qhua tu siab tshaj. Niam xav tias kuv los ua ib tug nyab kom zoo li no rau luag kwv luag tij thiab rau nws, los yog rau kuv tej nyab tej nus los yog kuv niam kuv txiv kom lawv hais tias lawv tau zoo ib tug ntxhais mus ua nyab zoo rau sab nraud es kom teb chaws vam thiab cia siab, es kom yus lub npe txhob poob txhob puas thiab yus niam yus txiv los thiaj tau zoo ib lub koob npe zoo hais tias muaj zoo ib tug ntxhais mus ua neej txawj xav hlub luag kawg nkaus li. Mas niam tu tu siab quaj quaj li no rau tus ntawd ib tsoom me phooj ywg, cov neeg siab ntse thiab cov neeg txawj xav, cov me niam teej cuab siab zoo, txawj xav zoo li no. Mas nws tsuas yog quaj rau tus neeg tseem ceeb, nws tsuas yog quaj rau tus neeg tsis tsim nyog quaj nws mam li quaj xwb. Nws twb yeej tsis lam tau lam cia li quaj niag tom tej ua dog pem dig na ib tsoom me kwv tij. Yog peb tau cov me niam teej cuab zoo li no lawm thov rau peb tsoom me kwv tij phooj ywg ho pab hlub pab plhws thiab lauj. Thov nej tsis txhob ua lub siab phem. Nws lub siab zoo nws yeej xav kom nws tau lub neej zoo, nws lub siab zoo nws yeej xav kom tau lub neej ruaj ntseg, nws yeej xav kom nws nrog tej phooj tej ywg ua lub neej yam tshav ntuj nrig ib tsoom me kwv tij. Nws los nrog yus nyob nws yeej xav kom yus hlub kawg es peb yuav tau hlub thiab na ib tsoom me kwv tij. Txawm zoo li cas los yog nws hlub peb tej niam tej txiv siab dawb paug los mus hlub peb, peb yuav tsum tau hlub. Nws los ua yus teej yus tug nrog yus nyob, nws lub siab yeej tsis xav kom yus nrhiav lwm leej lwm tus, nws thiaj hlub yus ua luaj es cas pheej yuav tsis pom yog ib tsoom me kwv tij. Ib tsoom me phooj ywg, yog hais tias tej tug niam teej cuab twb zoo npaum no los yus tsis pom, muaj qee zaum nws chim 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 los nws lam ua ntsej muag luag ntxhi ua hauj lwm tas tog tog rau tom ub tom no, tab sis nws yeej chim chim noj tsis tau zaub noj tsis tau mov. Muaj tej tug kuj cia li txiav txim siab mus noj tshuaj tuag, muaj tej tug kuj chim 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 zoo li tej ntsuj duab ntsuj plig niam tu siab tag nrho ces cia li muaj mob txoj sia cia li tau tag tau tu los muaj. Ces thaum no txoj sia ho tu, muaj qee leej qee tus txoj sia ho tau tu lawm, ces thaum no yus tus ua txiv tsev yus tsis paub pom nws txoj kev zoo. Thaum no yus mam li ho mus quaj mus nyiav lub les rau ub rau no hais tias kuv me niam teej cuab siab zoo, ho mus yuav tau lwm leej lwm tus los yog yuav tau lwm tus tshiab los ua yus tus poj niam tshiab los yog lub neej tom ob. Tus ntawd ho tsis hlub yus, tus ntawd niaj hnub tsim txom rau yus, mas muaj kwv tij phooj ywg kev neej kev tsav los yog tus txheeb tus ze sab nraud puv 120 xyoo mas yus mam li mus quaj mus nyiav rau tus tod hais tias kuv me niam teej cuab siab zoo, kuv tus me niam teej yig siab dawb. Lam zoo li tej ub tej no mus ua lag ua luam los yog txoj kev mus ua qhua ntshe kuv yuav ntim su zias mus taug mus coj rov qab los. Ntuj, cas yuav txawj lig luaj li lawm mog ib tsoom me phooj ywg, qhov no yeej muaj tseeb tiag nawb, yeej pom thiab ntsia ntsoov cov me txiv tsev uas tsis txawj hlub cov me niam teej cuab no. Xav muab sau ua ib txog me dab neeg tham tuaj mus kawg tab sis ntshai tsam ho tsis zoo saib thiab tsis zoo nkauj thiab, es thiaj li tsuas yog muab tham ua li no kho rau peb ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa kom peb ho sib hlub xwb. Yog yuav tau ib tug neeg siab zoo li no peb yuav tsum tau siab zoo. Ho yog tias peb ho yuav tau tej tug me niam teej cuab siab tsis zoo, tej tug me teej cuab siab tsis ntev es peb yuav ua li cas peb mam ua nawj mog. Qhov no tham rau peb cov me phooj ywg uas tau niam tsev zoo zoo li no, es peb txhob muab sab qis qis no nawj mog. Qhov no mus los yog txuas no mus kuv ho yuav tham txog ntawm peb cov ua txiv tsev siab zoo es me tau poj niam ho tsis txawj hlub peb los yog cov poj niam ho tsis sawm zoo. Peb cov me niam tsev, yog tias nej mus yuav tau cov txiv tsev ho txawj txawj hlub nej, tawm rooj plaws yeej paub tias yog niam teej cuab nyob rau hauv lub cuab lub yig, thov kom nej hlub thiab. Vim pom qee leej qee tus cov me niam teej cuab tsis txawj hlub txiv, Mas nws saib tus txiv ntawd hlub hlub nws, nws cem npaum twg los ua qhov tsis hnov ua qhov tsis paub thiab luag nyuj nyav thiab pheej zoo li cem tsis mob tsis khaus nws qhov twg kiag li. Mas tus txiv yuav tawm rooj plaws mus qhov twg los nws xav tu khaub ncaws rau ces tu, tsis xav tu ces nws yeej tsis quav ntsej, mov los yeej tsis xav ntim li. Ho yog muaj ib pluag noj los yog ib pluag mov ob leeg noj tag nrho, tus txij nkawm los yog yus tus ua txiv ho sawv noj tsau tom qab nws ho tsau ua ntej. Tus txij nkawm ho los taij los yog los nug hais tias, koj niam, kuv noj mov tag lawm los ntsaig. Tab sis tej tug niam tsev no ces nws ho hais tias yus noj yus, yus mam ntsaig yus, tsis quav ntsej hlo rau tus txiv ntawd, ua rau tus txiv kuj cia li rov qab ntsaig mov yam niag qeeb qeeb uas ntsej muag ntshau ntshau li ntsho, muab tej twb tag ntawd khaws niag taj tsawv tsawv coj mus cia. Ib tsoom me niam teej cuab, yog nej tau cov txiv tsev siab ntev ntev siab zoo zoo hlub hlub nej, thov kom nej hlub thiab. Muaj ib txhia niam tsev mas twb ho yuav tau cov txiv tsev zoo zoo li no. Qhov no yeej puav leej yog pom thiab ntsia ntsoov los thiaj paub muab tham tuaj mus rau peb cov niam cov txiv, thov kom ho sib hlub. Twb ho tau tej tug txiv zoo zoo li no tawm rooj plaws yuav mus qhov twg los niam tos tos yus, xws li tias yus ho tsis nyob hauv tsev los yog muaj kev neej kev tsav tuaj thov txog mas nws yeej tias, tau kawg mas mus los mus, tab sis mas tos me ntsis kuv poj niam los es kuv hais kuv poj niam tso kuv mam lawv qab tuaj. Mas niam tos yus ua niam tsev mus yus qhov hauj lwm ntawd los txog mas nws ua tib zoo hais tias koj niam los yog pog thaub es lawv tuaj thov kuv li no, txib kuv li no, kuv yuav mus qhov no lawm na, es hauj lwm tshuav li cas no los ua los ho ua, tsis ua no los kuv mus los wb mam ua. Muaj qee leej niam tsev kuj tsis ua tib zoo teb rau hais tias ua li ntawd mas, yog li ntawd ces mus los mus no na. Mas nws yeej tsis teb li no li os, mas nws yeej teb zoj hais tias tsis mus li, tsis mus ces tsis mus xwb no na. Ces tus txiv hais tias yog txheeb yog ze lawm ntshe yuav tau mus no los tsis mus li, kuv hais tias nyob ces nyob xwb no. Ho yog tias tus txiv ho cia li mus no ces cia li cem kiag, koj tsis noj mov los cas koj pheej yuav mus? Koj mus ces koj tsis los noj mov lawm los? Yog tseem yuav noj mov thiab na ces tsis txhob los lawm na. Yog kuv hais koj tsis yuav na, es cas hais lo twg los pheej tsis paub mloog kuv li, zoo li koj ko nrauj kiag pov tseg ntag ho no na. Ib co niam tsev mas nws cem cem tus txiv zoo li no. Ces yuav tsim txom tej txiv siab dawb siab zoo npaum li no. Muaj qee leej qee tus tsim tsim li no txog thaum tus txiv tu tu siab, ua rau ntsuj duab ntsuj plig yam li tsis puab cev, lawv yeej chim chim tu tu siab. Lawv nrog koj nyob koj cem cem, mas zoo li ua ntsej muag luag ntxhi luag nyav rau nej tas li xwb tiag, tab sis luag tawm rooj plaws mus rau kev phooj kev ywg mas luag mam tu siab nrho na mog ib tsoom niam tsev. Luag mus txog kev phooj kev ywg, luag niam mus ua lag ua luam nrhiav nyiaj nrhiav txiaj qhov txhia qhov chaw lom zem xauv npo, nws lub siab xav xav mus los nws kev phooj kev ywg nug hais tias mus mas yawg, peb pom qhov no peb mus seb pom tau txhiab puas nyiaj, tau no los ho yog sawv daws tau, tsis tau no los sawv daws tsis tau. Sawv daws txom txom nyem liaj teb liaj av, cog qoob loo tsis zoo lawm ces peb mus na yom, nrog peb mus no ces nws yeej xav hais tias mus no na. Tab sis nws yeej seev yees rau cov phooj cov ywg ntawd hais tias kuv xav mus kawg nkaus, tab sis mas kuv poj niam siab phem phem. Qhov kuv xav xav mus los yeej tsis pub mus, kuv yuav nrog nej mus los yeej cem hais tias kuv yeej tsis yog nrog nej ua lag ua luam, nrog nej mus ua dog ua dig xwb, ntshe nej mus nej. Nws niam teb tej tug ntsej muag ntshau ntsho tu siab nrho na, cov me niam tsev. Yog tus txom nyem ces luag yeej tham lus tu siab nrho kua muag nrog tawv tos rau kev phooj kev ywg. Nws txawm tsis quaj rau nej pom los nws yuav mus quaj rau kev phooj kev ywg sab nraud lawv pom no na. Ho yog tias tus neeg muaj nyiaj ces koj cem cem li ntawd ces luag yuav txiav txim siab tu siab nrho, paub hais tias yuav koj los koj tsis tso kev tsis qhib kab rau nws mus nrog kev phooj kev ywg khwv nyiaj txiag ces ntshe yuav txom nyem. Ces nws yuav ua ib siab tsis txais tus niag neeg siab phem ces nws yuav mus nrhiav dua nws lub neej. Ces thaum no koj yuav ua, koj tsis kam ua poj nrauj los ntshe koj yuav tau ua poj nrauj na ib tsoom me niam tsev. Es peb yuav tau cov txiv tsev zoo li no, es thov kom peb ho hlub hlub thiab nawb mog ib tsoom me niam tsev thiab peb cov me kwv tij. Nej yuav tsum xav hais tias ib koog hav zoov los yog ib lub roob ntoo mas ntsuab xwb xiab, nplooj mas ntxhee ywb yees puv roob puv hav tag nrho, koj yeej xav tias mus txog hauv. Ntoo mas yeej tsis tas yuav xaiv li, yeej pawg tib lug xwb yeej xaiv, tsis tas xaiv yeej txiav tau ib ntsis ib chim xwb mas tau pawg lug lawm tuab heeb los mus ua vaj ua tsev los yog txaus nkaus yus ua yam yus pais txiav los mus ua ntawd. Tab sis koj nkag plho mus txog hauv koog hav zoov hauv, tej tug yiag yiag nws ho yog hom uas kab noj noj los yog tshwm tshwm kab. Tej tug tsis tshwm kab nws ho nkhaus nkhaus ua ua pob caus, tsis zoo ua dab tsi. Tus ntoo ruaj ruaj, tus ntoo khov khov, tus ntoo yiag yiag nws tsawg tsawg xwb na. Koj mas koj pib tim no mus mas koj hais tias tim lub roob tid mas ntoo ntau tshaj, mus txog tid mas tej zaum txiav ib tav su los yog ib hnub xwb txaus lawm. Tab sis koj twb mus txiav ib tav su cas ho tsis txaus, nkag mus xaiv ib hnub tej zaum twb ho tsis tau, tsuas yog tau peb plaub tug ib ob tug cov yiag yiag zoo zoo xwb. Peb ua neej nyob ces zoo nkaus peb mus txiav xyoob txiav ntoo rau hauv nruab tsuag li no na yog ib tsoom me phooj ywg. Es kom sawv daws xav li no, tus niam tsev tau tus txiv siab zoo kav tsij hlub na, koj tsis hlub koj siab tsis zoo, muaj qee leej qee tus luag tos ntsoov na. Cov me niam teej cuab qhov no yeej muaj tseeb. Muaj cov ua poj nrauj los yog cov ua poj tso lawv lub neej tsis zoo los yog tau txiv tsis txawj coj tsis txawj xav, tau txiv quav yeeb quav nees, luag rov qab los luag yeej tos ntsoov ntsia ntsoov koj tus txiv ntawd yog tus neeg siab zoo tiag tiag. Koj tsis yog ib tug neeg siab zoo, koj tus neeg siab phem phem. Yog tias luag muab nrauj kiag ces nws yeej tias, yog tias nws tsis yuav nws tus txiv, nws muab nrauj kiag kuv sim tham seb nws puas kam yuav kuv, koj tso plhuav luag yuav yuav kiag na. Thaum no koj tau lwm leej lwm tus tsis hlub koj, koj mam tig los khuv xim, thaum no yog luag li lawm na ib tsoom me niam tsev. Peb cov me kwv tij Hmoob los yeej ib yam nkaus. Koj tus niam teej cuab ntawd siab dawb paug hlub koj, tus txheeb tus ze kev phooj kev ywg tsis muaj kev cia, yeej muaj kev cia siab thiab tau ib txoj kev vam, koj tsis hlub. Koj txhob xav tias niag siab phem li ntawd muab tso tseg tsis muaj neeg yuav thiab niag dab tuag npaum ntawd yuag npaum ntawd, los yog tej tug niag qig taub me tag npaum ntawd yeej tsis muaj neeg yuav li, tab sis yeej muaj tus niaj hnub tos ntsoov. Yeej muaj tus tsis yog yuav lub cev txiaj zam zoo li koj, yeej muaj tus los mus yuav yuav lub siab lub ntsws hlub kev txheeb kev ze, luag yeej niaj hnub tos ntsoov hais tias yog tsis hlub yog tus poj niam, kuv tus tsim tsim txom no kuv tus ho muab kuv nrauj tag no kuv sim tos seb nws puas nrauj nws tus, kuv sim yuav seb cas nws yuav tsis hlub nws txawj tsim txom ua luaj. Thaum no koj tsis nco ceev faj koj cia li muab tso tseg tso plhuav lwm leej lwm tus los yog tus neeg uas luag tau txij nkawm tsis zoo ntawd luag ho tuaj yuav tuaj yuav kiag mus lawm. Thaum no koj tau tus tshiab koj ho tsis hlub los yog nws tsis hlub koj, koj mam tig nco rov qab tig los mus, thaum no luag ho yuav yog luag poj luag sev lawm. Muaj tej me nyuam mus nrog nyob, koj lub siab mas koj lub ncauj mas koj hais tias koj mus xyuas koj tus me nyuam xwb, tab sis lub siab mas yeej tias nco, nws lub siab dawb siab zoo yav ntuj nram ntej uas hlub hlub kuv kawg, tseem ceeb tiag ces twb yuav mus xyuas yus tus me poj niam siab zoo ntawd xwb, tab sis lam muab pov rau tej me nyuam hais tias mus xyuas me nyuam. Ib tsoom me phooj ywg thiab cov me niam tsev, tau tus neeg zoo ua siab ntev nawb mog. Ib tsoom me niam tsev tsis sawm zoo. Qhov nej cov niam tsev uas yog cov niag neeg tsis sawm zoo no mas ntxim yog tau rau cov niag txiv tsev siab phem phem, ncaj rau cov niag txiv tsev siab tsis zoo. Es nws mus cuav zos los yog koj tus ua niam tsev mus cuav zos ib nyuag pliag tod los txog ntua mas rho nrig rau koj. Koj ho mus ib nyuag, tej zaum nws ho tsis nyob hauv tsev es koj ho cia li mus koj ib qhov hauj lwm rov qab los txog mas nws nug tseeb kom tau koj qhov ntawd. Tej zaum nws ho mus cuav zos dua tod, koj ho mus cuav zos dua tid, es ib ntsis nws los ho tsis pom koj, koj mam ho los lawm qab, es nws nug tias koj mus dab tsi, koj tias lam mus, koj hais li cas nws tsis ntseeg, rho nrig rau koj, rho ncaws taws rau koj. Ib tsoom me niam tsev tsis sawm zoo, ntxim ntxim mas yog tau cov txiv zoo li no xwb. Cov me niam tsev uas zoo li no, cov me niam tsev siab heev no mas thov xav kom mus yuav kom ncaj tau cov txiv tsev siab heev no thiab. Es tawm rooj plaws yuav mus cuav zos qhov twg mas nws paub tias nws tus txiv tsev no mas nws mus tej qho ntev tsawv los txog mas yeej los mag nrig thiab mag ncaws thiab mag cab lauj vaub los yog tsuab lauj vaub no xwb mas, cov niam tsev zoo li no mas zoo li nquag thiab hwm tus txiv tshaj plaws li. Nws yuav mus cuav zos mas nws mus txog nws hais kiag thaum kuv yuav mus cuav, kuv yuav mus qhov no ntag, nws yuav mus qhov twg mas nws qhia kiag yuav ua txiv ntag. Ho yog nws mus txog ntua ntawm tus tswv ntawd nws yuav mus qiv rab txuas los yog yuav mus qiv rab liag no mas nws mus txog ntua mas nws yeej hais kiag. qhov khoom uas nws mus qiv ntawd xwb ntag. Mas lawv tias, Koj twb tuaj txog koj ces tau nyob me ntsis mam mus mas no na. Mas nws tias, Ntshe kuv yuav mus, xav tham pem kawg tab sis mas niag rau tom thaub phem phem thiab tsam kuv ntsis kuv mus txog ces kuv ho mag ncaws thiab los yog mag nrig thiab mag ntaus thiab no na. Los yog tej zaum nws ho mus ncaj rau tej yim tsev los yog nws ho mus qiv ub no ho mus ncaj rau tej yim uas txheeb ze lawv ho tab tom muaj ib pluag noj, los yog tab tom noj mov tab sis ho muaj ib pluag noj pom los yog muaj kev phooj kev ywg coob coob tab tom tham pem tej qho uas ho zoo li yuav tseem ceeb tsis tsawv. Mas nws ho xav mloog thiab nws ho xav nrog nyob noj li lawv hais, lawv tias kom nyob noj los yog nyob tham pem ib pliag tso mam mus. Mas nws yeej tsis nyob li, nws yeej tias, Kuv xav nyob kawg thiab tiag, tab sis mas niag tsov tom thaub no phem phem li, kuv tsis mus tsam muab kuv ntaus ces kav chawj nej noj nej no na. Ncaj pluag noj ces nws hais li no, ncaj kev phooj kev ywg, kev txheeb kev ze, tuaj deb tuaj tej ntawd yog yus txheeb yus ze ces tuaj txog ces, Kuv twb tuaj txog qhov no es ntev mam li sib ntsib ces koj twb tuaj cuav zos txog koj ces peb tham me ntsis mam mus mas no. Tias, Yog peb tej no thaub phem phem ces nej txhob xav li cas, kuv xav xav nrog nej nyob xav nrog nej tham kawg tab sis thaub phem cuag li tsam ib ntsis ces nws ho muab kuv ntaus kiag thiab ces thaum no ces yuav laj thiab. Tsov tom thaub heev kawg heev li ces kuv tsis pom qab xav nrog nej tham li, kuv ces twb nrug tsis tau qhov twg kiag. Cov me niam tsev, yog tias tau cov txiv tsev no mas zoo li nws txawj nquag tshaj plaws thiab. Ho tus txiv tsev ho tawm rooj plaws lawm mas tus txiv tsev txib tsuag tsuag hauj lwm rau mas koj mas ua nyob mas ua kom tas mas nws rau siab ua kom tas ntawd na. Ho yog tias nws ho ib leeg ua tsis tas nws ho tau txib tej me nyuam tej mas nws kav tsij nrog kuv ua tsuag tsuag tsam ib ntsis ces koj txiv los ces peb ua tsis tas ces koj txiv rho qws rau kuv ces kuv yuav mag qws os, mas nws rau siab kawg nkaus li. Ho mus tom liaj tom teb los yog cov uas nyob rau pem roob los yog yaj sab los yog sawv daws tseem ua teb rau qhov qub no ces txib tej me nyuam mus liaj ua teb los yog mus dab tsi kuv xij pib tom tsev mus no mas nws yeej tsuag tsuag, mus tsuag tsuag los tsam ntsis koj txiv cem peb, tsam koj txiv muab kuv ntaus. Ho yog mus txog ntua qhov chaw no yuav lob nra los yog ev dab tsi kuv xij mas nog tsuag tsuag mas tsuag tsuag mus tsam ntsis tuaj ntev ntev mus txog koj txiv muab kuv ntaus mas mus los sai los los sai kawg nkaus li. Cov ua niam tsev tsis sawv zoo na, yog tau cov txiv tsev heev npaum li no, qhov twg los ntaus qhov twg los ntaus, tab sis kom nrauj mas yeej tsis nrauj thiab. Mas thaum twg los mag qws no mas cov niam tsev uas coj li no mas phim tau cov txiv tsev zoo li no. Yog ib tsoom me phooj ywg, kuv xav tias nyaj sawv daws nyaj yuav paub thiab yeej pom cov ua niam tsev tau cov txiv tsev uas heev npaum li no, es muab nws qhuab yuam npaum li no. Es nws tus txiv tsev los qhov twg los txog es nws ua tib zoo nug tias, Es koj twb tias koj mus ib hnub xwb no ne, cas ho mus tau ob hnub no? Yeej tsis ua tib zoo teb. Es pheej yuav nug dab tsi? Poj niam Hmoob dab tsi cas pheej yuav nug luaj, tsov tom tsis xav hnov li pheej yuav nug luaj. Nws mus qhov twg kuv xij poj, nws mus li cas kuv kav liam poj, pheej yuav nug. Phim tau cov niag txiv tsev zoo li no. Mas yog tias tau cov txiv tsev zoo li no mas nws ua dab tsi nws ua twj ywm nws ua siab ntev ua ntag. Mas ntshai qws mas ntshai ntaus mas nws qhov twg nws rau siab no na. Cov niam tsev tsis sawv zoo. Yog tias tau cov txiv tsev siab zoo mas tsis txawj hlub, tau cov txiv tsev uas siab phem phem no mas nyuam qhuav haum nkaus xwb ib tsoom me phooj ywg. Cov me niam tsev uas tau lub neej zoo li no mas tab tom haum nkaus rau cov neeg uas zoo li no. Ntshe peb yuav tau tsiv tsaim li no thiab yom cov me kwv tij, yog yuav tau cov poj niam phem. Ho yog tias nws cem peb los peb ua qhov tsis hnov, peb yeej los mloog, txawm hais mob hais tsis mob, hais ntsim siab thiab tsis ntsim los peb yeej tsis quav ntsej nws li. Ces zoo li nws niam muaj muaj plhus ntag na poj niam. Peb cov txiv neej Hmoob thiab peb cov me niam tsev es tsis txawj coj tsis txawj xav, cov me neeg tsis sawv zoo. Tau tus zoo los cas yuav tsis txawj hlub, tau tus phem no ces nyuam qhuav haum xwb. Es yog ua cas yom peb cov me phooj ywg, tsis xav kom peb ua lub niag neej lwj siab es xav kom ho sib hlub nawb mog. Xav kom peb cov me txiv tsev tawm rooj plaws mus los txog me niam teej cuab hais luag ntxhi nug luag nyav los peb yuav tsum tau teb luag ntxhi hais luag nyav ua tib zoo qhia tias mus li no li no lawm. Kuv mus tab kaum li no, mus txog tus txheeb tus ze no muaj ib pluag noj li no es kuv cia li mus koom lawm es kuv tsis tau hu xov tooj rau koj los yog kuv thiaj tsis tau los xwb. Ua tib zoo hais los rau kom nws zoo zoo siab. Ho thiab peb tej me niam tsev nej nyob rau hauv lub tsev, peb tej txiv tsev tej zaum peb mus tej zaum sab sab, muaj tej qhov sab sab, muaj tej qhov kuj yog tsis sab pes tsawg los peb ho mus tau ntev hnub los txog. Thov kom nej cov niam tsev ho ua tib zoo hais rau peb cov txiv tsev. Koj mus dab tsi los cas koj mus twb tias koj mus npaum li no hnub xwb cas koj mus ntev npaum no. Peb tej niam tub los yog niam ntxhais nyob rau tsev nco nco koj kawg, tos tos koj kawg, niam txhawj txhawj tias tsam ntsis koj muaj kev phom sij dab tsi no, niam txhawj txhawj noj mov tsis qab kiag li. Txawm tias nej noj qab qab los nej hais li no ces zoo li peb tej txiv tsev yeej zoo zoo siab kawg li rau nej. Es thov kom sawv daws sib hlub ua neej thiaj li tsis nco qab, twb laus tag lawm no mog ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa. Es peb ua neej nyob yog peb coj qhov tsis zoo ua qhov tsis zoo ces peb ua neej nyob tsis muaj nqis. Peb cov me kwv txiv tsev yog peb ua ib tug txiv tsev siab tsis zoo ces ua rau kwv tij neej tsa, tej dab laug muam yawm yij luag tu siab nrho rau yus. Ho cov ua niam tsev los yeej ib yam nkaus, yog hais tias nej tsis txawj hlub peb tus ua txiv tsev, peb nej tsis txawj zoo, ces kuj yuav ua rau nej nyab nej nus kev neej kev tsav kev kwv kev tij luag tu siab nrho ib yam nkaus. Muaj qee leej qee tus niam tsev lub siab kuj tsis ncaj, lub plawv kuj tsis ncees, tsis hlub tej txiv. Txog thaum kawg txoj sia tu nrho, ces nws ua ib tug poj ntsuam ciaj los yog ua poj ntsuam cia, txom nyem thaum no nws mam li ntshaw qab zej hauv zos mam quaj tsis los kua muag, npau suav los twb tsis pom me txiv teej cuab thiab mog ib tsoom me nkauj muam, cov me niam tsev. Es thov kom peb ho sib hlub, txhob cia ploj tuag peb mam li mus quaj, mam li mus nyiav, mam li mus hu, qhov no tsis muaj nuj nqis dab tsi. Kav tsij hlub thaum nws lub siab tseem zoo zoo, kav tsij ua zoo thaum nws lub siab tseem dawb dawb. Es peb tsis txhob cia nws chim, txhob cia nws tu siab mog ib tsoom me phooj ywg. Muaj qee leej qee tus cov me niam tsev los yog peb cov me txiv tsev, tus txom nyem ces luag ua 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 txoj sia tu nrho es luag thiaj li dim. Tus neeg muaj nyiaj ces luag yeej tsis ua na, luag yeej yuav nrauj yuav tsov xwb. Muaj tej zaum tus ho txom nyem los nws yeej tu siab twj ywm hais tias nws tsis hlub kuv li no kuj kav liam pam chawj. Ib hnub twg muaj nyiaj txiag khwv tau li no li no kuv mam li mus nrhiav dua tom ntej, ces nws yuav tu siab nrho tsis xav nrog koj khwv, koj lub zog luas mog ib tsoom me phooj ywg. Tsis hais poj niam thiab txiv neej, yog tus me niam teej cuab lub siab zoo zoo no yog peb ua txiv tsev peb tsis txawj hlub ces qaug nws lub zog luas tsis xav khwv tsis xav mus nrog luag tej sib tw ua noj ua hnav. Muaj kev txheeb kev ze tuaj txog hauv lub tsev los nws yeej tsis muaj lub dag lub zog los yog yeej tsis muaj ib qho yuav nquag es yuav mus ua pluas zaub pluas mov los mus rau yus tej txheeb tej ze noj thiab yus tus ua txiv tsev. Vim rau qhov yus twb tsis hlub nws, yus twb tsis hais lus zoo rau nws ces nws yeej qaug lub zog luas tsis xav tiam tus qhua, tsis xav ua hauj lwm rau lub cuab lub yig mog ib tsoom me kwv tij. Es peb tau tus zoo peb yuav tsum tau hlub thiab. Ho nyob li ntawm peb cov ua niam tsev, yog nej tau txiv tsev siab zoo, siab dawb siab dav, es kav tsij ua siab dawb siab zoo rau thiab, es nej tej txiv tsev thiaj xav mus khwv nyiaj txiag. Tawm rooj plaws lawm los thiaj xav mus nrog luag tej khwv nyiaj tias kuv me niam theej cuab nyob hauv tsev ntshe tos tos seb kuv mus tuaj npaum li no hnub kuv khwv tau npaum li cas ntshe nws twb vam vam cia cia siab tos li no. Ib tsoom me niam tsev, es yog nej tsis ua zoo ces nej tus me txiv tsev tawm rooj plaws qaug lub zog luas tsis xav khwv na, niam xav hais tias, eb, kuv lam tuaj khwv npaum li no hnub tau npaum li no los nws lub niag siab twb tsis zoo cem kuv ua luaj, kuv tuaj nyob li no nws tsis cem kuv zoo li niam kaj siab lug, es hnub twg kuv yuav tav caij tav nyoog es kuv yuav rov qab mus ntshe nws yuav rov qab muab kuv cem. Ces ntshe nws yuav qaug lub zog luas na mog, ces nws yuav tsis xav khwv tsis xav nrog tej ua dab tsi li. Tsam ib ntsis khwv khwv tau ib pob koj lub siab tsis niam zoo, koj cem cem koj tus me txiv tsev txoj sia tu li nrho lawm ces thaum no yuav tsis tau ib kij ib puas nqa tau ntawm tes mus li. Ces yuav qaug lub zog luas tsis xav khwv no na mog ib tsoom me phooj ywg, cov me niam tsev. Muaj qee leej txiv tsev nej sim saib seb, thaum ntej twb nquag nquag pab tus poj niam tshaj plaws, poj niam ev nra los nrog ev nra, poj niam cev qhuav los nrog cev qhuav los yog mus kev qhuav. Tab sis ua li cas muaj ib xyoos los yog ib zaug twg es zoo li nws cia li qaug zog luas tsis xav nrog nws tus poj niam ua ke, tus poj niam txawm cem los zoo li tsis khaus qhov twg tsis mob qhov twg, poj niam ua zoo los nws yeej zoo li ntawd, ua phem los nws yeej zoo li ntawd, hauj lwm dab tsi cia li tso tseg tag tsis xav ua. Nej mus nrog tham, nej mus nrog noog, mas nej lam tau lam noog mas nws tsis teb nej na cov txiv tsev coj li no, vim nws tu siab nrho. Yog tias nej ua tib zoo noog, nej ua tib zoo hais tias ua cas tu siab qhov twg ib ntus no tsis pom koj nrog poj niam khwv. Peb ho tuaj yaum koj mus nrog peb khwv qhov ub qhov no ces koj tsis mus, yog ua cas koj tsis mus? Ces nws yeej tu siab nrho seev yees ua kua muag poob nthav rau yus. Kuv twb khwv khwv npaum li no los kuv poj niam tsis pom. Kuv ua yam no tau rau yam no los, tau yam no los los poj niam yeej tsis pom, poj niam yeej tsis hlub. Twb yog kuv khwv khwv tau los poj niam yeej cem tias yog poj niam khwv tau xwb, kuv khwv muaj los poj niam yeej tias poj niam khwv muaj xwb. Ces ntshe qhov kuv lub zog luas kuv thiaj tsis xav khwv lawm. Kuv txawm khwv tau los nws cav tsis niam saib kuv muaj nqis qhov twg ces kuv thiaj ua ib siab tsis khwv lawm. Nws yuav qaug zog luas tu siab nrho rau kev phooj kev ywg nawb mog ib tsoom me phooj ywg, cov me niam tsev. Ces yuav tu tu siab ces tsis hais poj niam txiv neej na, koj tsis hlub kuv los kuv tu siab, kuv tsis hlub koj los koj yeej tu plawv ib yam nkaus. Kuv tsis hlub koj, koj yeej tsis xav khwv, koj tsis hlub kuv, kuv yeej tsis xav ua. Txoj kev khwv nyiaj txiag tsis yog los ntawm lo lus zoo, peb yeej tsis xav khwv na. Tsam ib ntsis khwv khwv tau ces yuav tsis muaj txoj hmoo, yuav tsis tau siv ces yuav tu siab nrho rau qhov no. Txoj kev nrog tej tub ntxhais los yog txoj kev tsim tub tsim ntxhais los yog yuav xeeb tub xeeb ntxhais, yog peb tsis txawj sib hlub, niam tsis txawj hlub txiv ces txiv yuav tsis xav nrog niam nyob, tsis xav nrog niam pw, tsis xav yug tub yug ntxhais ntxiv. Txiv tsis hlub niam ces niam yeej chim chim tias twb tsis hlub yus no ces tsis xav yug me nyuam ntxiv. Ces nws yuav mus nroo nroo hais hais li no rau kev neej kev tsav thiab mog ib tsoom me phooj ywg. Ib tsoom me phooj ywg, txoj niag kev lwj siab tu plawv no mas tu siab tiag tiag, tsis hais leej twg li na, txoj niag kev no mas tu siab kawg nkaus li. Ib tsoom me kwv tij phooj ywg Hmoob, kuv yuav tham txog ntawm txoj niag kev peb los ua neej nyob. Peb cov txiv neej Hmoob los yog muab tham txog ntawm qhov sau ua ib pawg ib pab muaj kev tu siab thiab kev chim plaws zoo li cas. Kuv yuav muab tham tuaj mus rau peb cov me kwv tij phooj ywg. Peb cov txiv neej mas sau zog ua ib pob nyob ua ib pawg mas peb tham txog txoj kev tu siab seev txog txoj niag kev khwv nyiaj txiag ub no. Tus tod ho tham txog ntawm tias kuv tus poj niam twb tsis txhawb kuv dag lub zog, twb tsis pab kuv qhov no kuv tsis xav khwv. Tab sis peb cov txiv tsev mas yeej tsis mus haub yeej tsis mus ntxias. Nws tsuas yog tias, o, es koj poj niam coj li ko los koj poj niam tsis pub koj mus khwv, tos peb txij yaum yaum koj koj tsis mus los yog li ko. O, tau poj niam tsis khwv, tsis hlub yus, tsis hais lus txhawb yus ces yus tsis xav khwv tiag. Pab koj tu siab kawg na peb cov me txiv neej Hmoob. Sib sau zog ua ke tham txog tej no peb tsuas yog hais li no xwb. Ho poj niam mas muab sau zog ua ib pob ib pawg, nws zaum tsheej niag pab nyob tsheej niag pawg mas nws yeej tsis hais li ntawd li. Koj tham koj tus txiv, kuv tham kuv tus txiv, kuv tham kuv tus txiv rau koj, koj tham koj tus txiv rau kuv mas, koj tham tias koj tus phem li cas kuv tus phem li cas. Kuv tham kuv tus rau koj tias, o, kuv tus txiv mas ua luag tshaj, siab phem tshaj li no los muaj. Koj tham rau kuv, koj ho hais tias, o, kuv tus txiv mas tub nkeeg tshaj, tab sis mas heev tshaj plaws thiab. Mas yeej hais li no, peb niag thaub mas ua hluas li no li no, tsis txom li no li no, tsis xav khwv li no. Mas twb tsis lav teb lo lus li cov txiv neej, li peb cov txiv neej thiab. Mas yeej tsis muaj lo lus hais tias, o, yog li ko ces pab koj tu siab tias hnub no yuav tau tej tug txiv zoo li ko ces qaug lub zog luag tsis xav khwv li tiag no na, tsis hais li no. Mas tab hais tias, o, yog tau cov txiv phem li ko ces nrauj kiag xwb los mas, cas pheej yuav txog tav no pheej ua txog tav no, nrauj kiag xwb na. Phem li ko ces nrauj kiag xwb tiag, cas tsis nrauj no na. Tus hais no los muaj. Tus ho hais tias, tau niag txiv ua hluas li ko ces nws ua hluas ces yus ua hluas kiag thiab mog. Nws tham hluas nkauj ces yus tham kiag hluas nraug saib puas khib nws thiab tiag. Xuam coob xuam ntau mas hais li no nkaus xwb. Qhov peb ua neej nyob tos cov niam tsev ib kuag pheej mab qw, tsis paub saib txog tej neej tej tsav, cia li mus deev hluas rhuav lawv ntsej muag, cia li mag qw ces yog mus kab no ib nrab nkaus. Es luag haub luag ntxias ntawd yus twb tsis nkag siab thiab yus twb tsis paub hais tias luag ntxias kom yus mag qw los yog luag ntxias kom yus lub neej liam no. Ib tsoom me niam tsev, muaj qee leej qee tus mas mus tau tus txiv tsev hlub hlub, tus txiv tsev tsis ua hluas, ho muaj ib txhia mas ho mus tau yog txiv tsev ua hluas mas mus zaum tsheej pawg mas tus txiv tsis ua hluas ntawd tuaj tham tias, nej tej txiv ua hluas, peb tej txiv xyov tes twb tsis paub, xyov tes nws mus ua hluas los nws tsis ua, twb tsis pom nws tham hluas nkauj qhov twg thiab, zoo li nws twb tsis muaj qhov phem li cas thiab no. Mas nws saib zoj tus niam tsev ntawd nws lub neej yuav zoo los yog tus txiv tsev hlub hlub nws mas zoo li nws pheej tsis paub muaj qhov sib cav sib ceg thiab sib dub muag los yog mus qhov twg pheej luag ntxhwb ntxhi xwb mas xav rhuav lub neej mas hais ntawd rau hais tias, nej tej txiv tsev mas koj tsis niam paub, nrog peb niag thaub lawv mus qhov no qhov no mas ua hluas nraug tav tog tog xwb, koj niam xav tias niam zoo zoo. Mas nws nug zoj tias, puas yog mas, yog tshaj mog. Tej zaum ces twb tsis niam pom, tej zaum ces kuj yog ua kev phooj kev ywg mus thiab tab sis mas xyov nws yos los nws tsis yos mas yeej tias yos lawm ntag, nrog peb niag thaub mus, nrog kuv niag thaub mus ces yos xwb mas, yos tshaj plaws, mus qhov no qhov no twb nrog niag thaub mus qhov no qhov no no na. Cov me niam tsev, es thov kom nej rov qab hlub nej cov niam tsev thiab nej thov qab plhws nej cov niam tsev es tsis txhob sib rhuav lub neej. Koj hais lawv los, koj hais tus ntawd los tus ntawd twb yog poj niam ib yam, tus ntawd hais koj los koj twb yog poj niam ib yam es txhob hais li ntawd. Es koj hais li ntawd yog tias lawv tsis zoo siab lawv ho mus nug lawv tus txiv tias, peb puas tas peb mus tham tham qhov no es nws tias koj niam nrog tus no tus no mus ua hluas tav tog tog qhov no no koj puas mus? Ces thaum no muaj teeb meem tuaj ntag na, poj niam mas tsis tsim nyog thiab tsis zoo sau ua ib ke. Poj niam nyob ua ib pawg mas pheej yog tsis muaj plaub muaj ntug mas yeej muaj xaiv muaj lus muaj chaw sib cav sib ceg xwb li na. Cov me niam tsev, es xav kom zaum tsheej pab tsheej pawg sib kho lub neej xwb es tsis txhob mus hais txog tej no. Poj niam mas mus zaum tsheej pawg mas koj tham koj tus thaub kuv tham kuv tus thaub mas hais txog qhov phem qhov zoo tas zaj tas zog. Muab tus tau lub neej zoo mas rhuav kom lub neej phem, tus tau lub neej phem mas rhuav kom haj yam phem. Tus tau lub neej phem ntawd mas nws yeej tsis tias ua siab ntev nawb mog, ua siab ntev ua seb zoo li cas thiab tsis tag li ntawd lawv twb muaj kwv muaj tij es coj mus rau tej kwv tij hais mas no yeej tsis hais li no li. Lam yog ho muaj lo puav hais tias yog tias koj tus txiv ua hluas npaum li ko ces coj mus rau kwv tij hais seb kwv tij hais li cas no na. Muaj ib txhia niam tsev ntse mas lawv kuj hais li no thiab. Ib txhia niam tsev ntse mas lawv yeej hais tias tau tus txiv tsis zoo li ko twb muaj kwv muaj tij coj mus hais mas, twb muaj niam muaj txiv hais kom tej niam tej txiv hais mas niam txiv hais tsis tau, twb tshuav thawj pov tswj zos tej no mus hais, hais kom txhij kom txhua tej niam hlob txiv ntxawm no lawv tuaj hais, yog lawv hais tsis tau lawm ces yus mam mus rau yus niam yus txiv kom nws tuaj thov tuaj pe yus nws thiaj ris siab mas, seb nws puas ris siab mas no mas. Cov niam tsev ib kuag mas kuj ntse mas kuj hais no tab sis cov hais no mas tsawg xwb, xuam ntau mas yeej tias yog niag txiv ua hluas npaum li ko ces yus ces ua hluas kiag thiab li mog. Lawv mus tham hluas nkauj ces yus tham kiag hluas nraug thiab seb puas khib nws. Qhov no mas txhaum na yom cov niam tsev. Qhov no koj hais li no rau lawv ces lawv ntxeev hlo rau sab es tham hluas nraug lawm ntag lauj, yog lawm lauj. Yog li ntawd ces yus sim mus tham hluas nraug seb puas khib nws thiab. Qhov no, qhov no yog ib qho mag qws ntag na. Ces thaum no ces luag koj muab luag ntxias deev hluas kom luag mus tham hluas nraug ces thaum no lawv mag qws ces koj niam mus pab tau li cas? Lawv mag qws ces koj tsuas tuaj ib cag ntsia tias u pheej deev hluas thiab ne, koj tsuas cav muaj qee leej cav hnyos li no rau thiab. Ib tsoom me niam tsev nyob tsheej pab tsheej pawg, leej twg lub neej tsis zoo pab sib tw kho xwb mas. Koj yuav mus yaum hais tej lo lus tsis zoo no tsis khwv thiab tsis zoo li ntag na yom cov niam cov tsev. Yog tias tau lub neej zoo li no, qhov niag tsis zoo li no thov kom sawv daws tsis txhob muab coj los xav. Koj tau lub neej tsis zoo, kuv yuav pab koj kho, kuv tau lub neej tsis zoo, koj yuav pab kuv kho. Koj kho kuv, kuv kho koj. Es koj tus txiv tsev zoo li cas, tus tau tus txiv tsev zoo es koj tau tus txiv tsev phem los koj ua tib zoo nug tias koj zoo li cas zoo li cas, es koj ho coj li cas koj tus txiv tsev ho hlub koj. Es koj ho qhia kuv, kuv ho mus coj seb kuv tus txiv tsev puas hlub kuv. Ib tsoom me niam tsev, cov nej ho tsis hais li no. Cov hais li no seb 100 leej ntshe seb puas yog nto 10 leej xwb lauj yom cov me niam tsev. Ho tus ho tau lub neej tsis zoo, tus tau tus txiv tsev zoo, ho mus ncaj rau tus tau tus txiv tsev tsis zoo los yog kuj hais tias koj tus txiv tsev tsis hlub koj, niaj hnub ua laib ua hluas yog ua dog ua dig tsis ua noj no ces coj mus rau kwv tij hais thiab koj ho coj li no ua li no no kom kawg li no seb zoo li cas. Es seb nws ho puas hlub koj li cas na, lub neej seb zoo li cas. Nco qab ntsoov tias tshuav kwv tshuav tij na. Yog tias yus tus ua niam tsev phem ces tej txiv lawv yuav coj yus mus rau neej rau tsav, yus nyab yus nus hais yus. Tab sis yus tus txiv tsev siab phem ces yuav coj mus rau kwv rau tij hais. Es yus yuav tsum paub tias muaj kwv muaj tij thiab yus tsis txhob tias lam tau lam ua. Qhov twg tsis yog ces yus cia li khiav ua nkauj fa, qhov no yog ib qho yuam kev. Es yus yuav tsum mus hais noj kho kom yus lub neej zoo, thiaj li caum cuag luag, yus thiaj tuaj lub dag lub zog mus nrog luag tej khwv. Ib tsoom me niam tsev, nej sib sau yog nej tham txog tej no, kuv xav tias nej cov ua niam tsev lub neej yuav ruaj ntseg thiab yuav sawv. Thiab tej txiv tsev los yog luag tej hnov, luag tej thiaj paub tias nej yog ib co niam tsev siab zoo. Tab sis mas tej lus zoo mas tsis hais li na, koj mus tham mas koj tham koj zaj tias koj niag thaub mas phem npaum no, niam coj li no li no mas koj niam ua neej lwj siab ntsuav. Ho kuv mas kuv niam tham hais tias kuv tus mas niam zoo li no lawm, koj tus tub tub nkeeg los kuv tus tsis tub nkeeg tab sis mas kuv tus mas ho liam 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 zoo li no thiab lawm. No mas tham tham ib chim mas muaj tus puav cas cia li quaj thiab. Niam quaj quaj niam tu tu siab ib chim ho rov qab luag tsheej niag tsaug. Koj niam tham koj txoj kev ib chim koj tus txiv tsis hlub koj, koj niam tej qho tsis hlub ces kuj tsis nyog quaj thiab, tab sis muaj tej tug mas tus txiv twb hlub hlub los yeej tsis pom li mas nws qhuas txog nws tsis hlub thiab no los yeej muaj. Tej qhov no twb tsis tshua tsim nyog quaj los cas quaj niag luj leg thiab. Ib tsoom me niam tsev, es peb sau ib pab sib ib pawg es peb sib tw kho peb lub neej, es peb tsis txhob sib tsim txom. Tus ho mus tau lub neej tsis kawg, txij nkawm tsis hlub txij nkawm tsis zoo los ho muab yus nrauj rov qab los, ho tuaj nrog yus cov uas muaj txiv nyob ua ib pab ib pawg los yus tsis txhob hais tias lub niag neej tsis zoo tau tus niag txiv zoo ntawd. Es yus lub neej tsis txuaj khov ntshe yeej yog siab tsis ncaj plawv tsis ncees thiaj los ua neej zoo li ko kag. Nws tham txog lub neej txom nyem li cas ces peb txawm cia ib kuag ces cav nyos nyos. Tab sis ib tsoom me niam tsev es peb yuav tsum saib zoo los yog tshuaj ntsuam saib xyuas qhov nws lub neej dhau los saib zoo li cas. Yog tias tus tau lub neej tsis zoo, nws lub siab yeej zoo zoo ces sawv daws sib pab txhawb dej siab rau nws, kom nws muaj lub dag lub zog khwv noj khwv haus mam nrhiav lub neej tom ntej. Ho yog tias tus ho tau lub neej siab tsis zoo los yog nws lub siab phem phem tsis txawj hlub txiv tsis txawj hlub niam luag niam luag txiv luag kwv luag tij, sawv daws sib cog muab nws kho. Koj coj li no li no ces leej twg los ntshe yuav tsis yuav koj na, koj coj li no leej twg los tsis hlub koj na, koj coj li no leej twg los yeej tsis yuav koj. Peb yuav tsum tham li no. Peb muab nws kho li no ces nws thiaj ntxeev hlo rau los yog tig hlo xav txog rau qhov yus cov lus zoo sawv daws sib cog kho ntawd tias, o, yog tiag. Thaum ntawd yus ho tsis ntev tsis ua li no yus lub neej thiaj tsis zoo li no, yog tiag, yog li ntawd ces hnub no tod kuv yuav hloov pauv kuv lub neej mus. Es peb yuav tsum sib cog sib tw kho li no kom lub neej zoo mus. Es kom cov ua neej tsis nto los kom nws txhob lwj siab, cov ua neej tsis kawg los kom nws txhob kho kho siab, ua neej txhob lwj lwj plaws. Lub niag neej nrauj rov qab los nrog tej nyab nus nyob yeej tu siab kawg nkaus. Tus lub neej tsis zoo, tau txij nkawm tsis zoo, sib cog kho rau hais tias kom nws txhob tu siab txhob quaj, kom nws zoo zoo siab ua neej nyob luag ntxhi. Ho tus ho lub siab phem phem tsis txawj hlub txheeb hlub ze, txiav cai luag kwv luag tij tsis hlub tsis pub luag noj luag haus, peb sib cog muab nws ntawd kho. Peb sib cog muab nws cem, sib cog muab nws qhuab nws qhia hais tias koj coj li no ua li no tsis yog lawm. Yog koj coj li no ua li no koj txawm yuav txawg leej txawg tus los lub neej yeej tsis zoo lawm na. Yus lub niag neej tsis nto tsis kawg teb chaws saib tsis taus. Es peb tsis txhob ua tus niag neeg siab phem li ntawd, peb yuav tsum ua ib tug neeg siab zoo. Tus ua neej zoo los sib cog plhws, tus ua neej tsis zoo, nws tsis txawj coj tsis txawj xav los sawv daws sib cog muab kho rau, es kom nws ua lub neej tom ntej los yog lub neej tom ob es kom ho zoo mus no nawb mog ib tsoom me niam tsev thiab cov me phooj ywg. Es kuv tsuas yog kho peb lub niag neej los yog peb lub niag siab ntsws kom feeb hlo los ua lub niag neej zoo xwb. Peb cov me txiv tsev tau niam teej cuab siab zoo, thov kom peb ua ib tug neeg zoo rau kom nws muaj nqis nws thiaj tuaj lub dag lub zog khwv. Peb cov me niam tsev yog tau txiv tsev zoo sib cog hlub nawb mog. Tus neeg siab zoo yeej muaj tsawg, tus ntoo yiag tsuas yog muaj tsawg ceeb ceeb laj nrhiav tau. Txhob muab tso tseg tsam luag nthos nkaus lawm ces thaum ntawd yus mus muab tus tod los ntsia rau koj lub vaj lub tsev. Koj tsis yuav koj tus ntoo koj muab tso cia, koj mus txiav lwm leej lwm tus ntsia rau. Tej zaum tus ntoo koj txiav nyoos nyoos coj los ntsia rau mas nws yeej yiag thiab zoo tshaj plaws, tab sis ua li cas tsis muaj pes tsawg hnub tsis tau pes tsawg xyoo, kab twb muab noj khoob plawv tag nrho ua hmoov tshaws. Koj ces koj ib nyuag kov ces zoo li co co, ib nyuag rub ces dam nrov nqag tib ntxhias. Thaum no koj nco txog koj yav niag ntoo qub es koj muab rho pov tseg. Thaum no koj tig rov qab mus nrhiav koj tus ntoo, luag hais tias kuv twb khaws mus ntsia kuv qhov no lawm, kuv twb muab qhov no ntsia, qhov no ruaj ruaj khov khov qhov no lawm, koj txhob xav li cas. Thaum no ces koj twb tsis zoo mus rho rov qab los mus ntsia rau koj lub tsev lawm. Thaum no koj lub tsev yuav piav, koj lub chaw yuav puas nej mog ib tsoom me kwv tij phooj ywg tsis hais poj niam txiv neej. Koj tau zoo ib tug txiv los koj tsis txawj hlub, koj muab tso cia lwm leej lwm tus yuav kiag, thaum no tag nrho koj yuav ua zaj twg los tsis tau. Peb cov txiv tau niam teej cuab siab dawb dawb zoo zoo, peb tsis txawj hlub, peb tso plhuav luag nthos nkaus, thaum no peb tsuas yog ntsia ntsia lawv hlub ua lawv teej lawv tug, mus hlub luag lub cuab lub yig, hlub luag kwv luag tij, thaum no tig khuv xim nawb mog, tshav ntuj nrig puag nram qab hav. Es kuv tsuas yog los tham li no xwb, tsis yog yuav ntxub ntxaug yuav thuam cem leej twg, kuv tsuas yog muab kho peb lub neej xwb, tsis yog muab noj nkaub tuav npe hais ib leeg rau leej twg li. Qhov no yeej muab hais tag nrho, tsis hais rau nej rau kuv tag nrho, muab sib sau los ua ib ke. Kuv tsuas yog kho peb lub neej kom ruaj ntseg ruaj khov xwb mog ib tsoom me phooj ywg kwv tij kwv npawg. Peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es sawv daws nyob zoo, peb mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaus.